16 kɛ pay la cɔal kɛ pay ɛn wäliɛn. Ruɔ̱n ki̱th ni da̱ŋ rɛw wä. Wi̱i̱dɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱i̱dɛ diɔ̱k ɛ jɛn a topic ɛn bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Ɛ jɛn cia nɛn ɔ cia mandan. Cia mandan ni Nyaŋ Ŋuany Cuan. Ɛ jɛn cia nɛn kä picture ɛn tämɛ kɛnɛ Jow Jow, the director of the Nuer Dan Culture. Mi luni ɣöö pan cikɛ pa̱k kä walɛ ci Kuoth kɛ nööŋ due to the network ɛn dan ɛn, la rɔɔda yɛr kä Jubɛ. Mi luni ɣöö ɛn tämɛn, bɛ mi make sure ɣöö mi liŋ yɛn a. Liŋ nɛ ji̱. Gua loŋ Jow Jow there. Malɛ nun mama. Mal mi gua, mal kuäär. Very good, very good. Nɛ mɔn ɛ jɛn jɛ bo̱th ŋuany. Ɛ jɛn Nyaŋ Ŋuany Cuan ɛ lɛ yɛn a liŋ. Kä yɛn nɛy ti la cɔal kɛ Jikäny. Kä yɛn nɛy ti la cɔal kɛ Lɔw. Kä yɛn nɛy ti la cɔal kɛ Ji̱-pow. Kä yɛn nɛy ti la cɔal kɛ Ji̱-kuacieŋ. Lɛ yɛn ɛ liŋ ni ciötdɛ, lɛ yɛn ɛ liŋ ni kɛkdɛ. Ɛn ciek ɛmɔ mɛ cɔal i̱ Nyɛboth Ŋuany ɛmɔ. Lɛ yɛn ɛ liŋ ni jɛ. Tha̱a̱ŋ nath ca jɛ ŋäth ɛ kɛn. Ci kɛn ɛ ŋäth ɛ ɣöö Nyɛboth Ŋuany i̱ ɛ ciek mi te teekä. Cä lar yɛ pan ɣöö Nyɛboth Ŋuany puɔ̱nydɛ ri̱c ni kɛ generation dɛ. Ɛ lɔk ɛ lɛ. Mi luni ɣöö ti run ti 74 walɛ kä lɔk ɛ lɛni ti la wuni. Mi luni ɣöö ɛ jɛn Nyɛboth Ŋuany ɛn ɛmɔ. Ɛn min dee kɔn go̱r Nyaŋ Ŋuany Cuan. Bä kɔn introduce ni ji̱ yɛn ɛ Jow Jow. Kä bia Nuäär ti bia kɛ la̱r malɛ ɛŋot ka̱n wä. Kä ɣöö bä yɛ moc kɛ question ti kɔn tin jäl kɛ ɣä tin go̱r kɛ Nuääri. Ɛn ɣöö ba liŋ kä ji̱ ji̱n Nyaŋ Ŋuany Cuan. Mi luni ɣöö jɛn ɛ bä kɔn go̱r kɛ nhiam ɛ Jow Jow, bi ciötdu bi jɛ lar. Kä bi mandan bi ciötdɛ bɛ jɛ lar. Kä bi mɛ la cɔal kɛ introduction bi ɛ cu thöp. And then ɛ wanɛ mɔn bɛ cu käp a lɔ bɛ cu wäkä tin go̱o̱rä ba liŋ ɛ Nuääri. Gɔaa, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ Naath International Radio America. Kɛ ɣöö cɛ nɛy moc kɛ chance mɛ. Kä ci kɔn a rialikä ni cieŋ ɣöö dee kɔn jek. Ci nɛy lar sorry kɛ ɣöö pan dee kɔn jek, lakin kän kɔn jek. Kɛ tëë ci la tuɔɔk pan ci network da cɛ lɛ jiääk. So jɛn, nɛmɛ jɛn mandan, ni Nyɛboth Ŋuany. Tha̱a̱ŋ kɔn kui̱c kɔn ɛ kä cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö ci kɔn jek kɛ jɛ. Tëëkɛ ti ŋuan ti dɔ̱ŋ cɛn bi lɛ cop thi̱n bi kɔn ku wä mi thiec kɔn i̱ yɔ. Ɛn ciöt di cualɛ Nyajuɔk Col Makuac. Mi ŋäc yɛn ɛ Jow. Jow Jow Gɔw Yow. Gɔw Yow. Jɛn. So, ɛn raan dɔŋ ni mi di̱i̱t. Yɔ mandan a jɔw rɔ la rep ɛ mɛth, dap a jɔw rɔ rep ɛ mɛth yɔ. Bä jɔw rɔ rep ta̱a̱ jɔw mi di̱i̱t mi yiee jɔw wurä. Ɛ jɛn ɔ. Cɔali di dee. Ɣän cɔal ɛ Both Bol Gua̱ndɔɔŋ, ɛ ɣän gat ciek mi la cɔal kɛ Nyawuɔr Kuël Nyuak. Aywa, shukran, shukran. Ɣän cɔal ɛ Nyɛboth Ŋuany Thuan. Kä ciɛ da̱ŋ di̱i̱t. Kä da̱ŋ kä diɔ̱ɔ̱k. Ɛ da̱ŋ tɔt wala da̱ŋ di̱i̱t? Ɣän da̱ŋ tɔt. Ɣän nya ciɛ da̱ŋ tɔt. Kuala nya ci la ciɛ kiɛ mac kɛɛr kä ciɛ da̱ŋ di̱i̱t. La da̱ŋ kä diɔ̱ɔ̱k te. Ɛn jɛɛn a pac. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ tämɛ liɛp kɛ kɔn ɛ Nuääri diaal liɛp kɛn kɔn. A ɣöö ba mɛn ci kok kɛ ciötdu go̱o̱r kɛ ɣöö ba jɛ ŋa̱c. Kɛ yɔm mi bi ɣän ya thiec i̱ yɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱c jɛ ɣöö ci ciaŋ di̱t ɛ cɛ ben. Ciaŋ di̱t ɛ ci na di̱t kä tëë diaal tëë ci la̱t ni wal mëë ji̱n nyal. Mi loni ɣöö ci gua̱a̱thdiɛn cɛ wä. Kɔn di nɛ Kuoth la̱r tɛ luaac kɔn Nuääri diaal. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Nuääri ɛ wä ŋut ɛ tëëk kɛ Nyɛboth Ŋuany. Di nɛ kɔn Nuääri diaal la̱r kɛ ji̱ malɛ ama bi na ben kä live ɛn walɛ ba ji̱ bi nɛn. Gaat döödu, gaatku, ri̱cniku, kiɛ tëë guur mi ŋot tëëk kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Go̱r kɛ wä ba ji̱ bɛ nɛn kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ka̱n ji̱ bɛ nɛn. La liɛŋɛ ni ji̱ ce̱tkɛ ram mi cuɛr. La liɛŋɛ ni ji̱ ce̱tkɛ ley mi cam na. La liɛŋɛ ni ji̱ ɛ jɛn. Mi luni wä walɛ mi ca ji̱ nɛn nɛy ti ŋuan bi lɔcdiɛn bɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. But mɛn kualɛ go̱r ɛ Nuääri kä ɣöö mi ca ji̱ ku nɛn ɛ kɛn. Tëëkɛ thiec ni da̱ŋ diɔ̱k kärɔɔdiɛn kɛ kɛn ba ka̱m ji̱ tɔ̱ni. Ɛ jɛn ɔ. Ɛn ɣöö thiec ɛ nhiam kä ɣä. Bi ɣän a thiec yɔ bi jal loc bä a gua̱a̱ bä. Mɛn ko̱k kɛ ciötdu, mɛn ko̱k kɛ ciötdu ro̱o̱ lɔɔkä. Kä ri̱cni ku tëë kɔn kɛ jɛ ɛŋu? Ɛŋu ko̱k kɛ ciötdu mɔ? Ɛ jɛn. Kuoth mi yɛ i̱ ka̱m buɔ̱m. La ŋäc jɛn kä rɔadɛ. Kɛ ri ŋa̱c. Kuoth kämɛ ji̱ nyieth. Kämɛ ji̱ gak. Kämɛ ji̱ wa̱a̱. Kuoth cɛ mi gɔaa kulɛ la̱t cɛ ɣä ka̱m nyieth. Cɛ ɣä moc kɛ̈m mi gɔaa. Mëë ca ŋä pi̱i̱th ɛ ŋɔ̱ny. Gua̱r i̱ li̱t ja̱ŋ. Kä ŋäc mi cɔal i̱ li̱t ja̱ŋ. Ca ŋä bɛ kuɛn i̱ cɔal i̱ tuɔ̱c tuɔ̱c. Pot cɔ̱t giɛɛr ɛ ɣän. Ɛ lar kɛ pot cɔ̱t giɛɛr. Ma bɛ bul i̱ kap ɛ ria̱ŋ ɛ tuɛ yɛy nɛ ca ria̱ŋ no̱o̱ŋ ŋuɛ̈t ya pay giɛɛr. Tuɛ yɛy, tuɛ yɛy ɛ ɣän. So ɛnɔ ɛ thuɔ̱. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ mɛ tɛnɛ a wän mɛ. Kuoth dee yi ka̱m ŋu käm ji̱ ɣöö mi ci tëëdu ciɛ nhiat piny ɛ ci dap gɔaa ɛ ji̱. Kuoth käm ji̱ ɣöö mi ci baak mi wi̱i̱ wa̱a̱ nyuän ɛ ci rɔ bi luäŋ läti kä. Ciɛ duun ɛnɔ Kuoth. A jɛn län rɔɔdu kä bi kulɛ mi̱th, bi nyieth, bi kulɛ ria̱ŋ kä cɔl naath bi bɛ nyuur gek du. Ɣän mɛ ta̱a̱mɛ. Ɣän Nyaboth Ŋɔ̱a̱ny ɣä ɣa̱l i̱ ca̱r. Cäŋ ëë ya rial ɣän Kuoth ɣöö bä mi̱th. Kɔ guɔ̱r bɛ jiäk ɛ däär. Kɔŋ bɛ la̱th kä bolith. Di mama. Cun, cun. Ɣän kɛ min guɛyä. Ɣän la liɛŋni kɛ adu walɛ bɛ bi ci nɛnɛ. Kä TV lɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kuoth bä niɛni pal bä luɔth tɛth lɔc mi gɔaa, mi gɔaa, mi gɔaa, pucä, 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 pucä ɣöö ci nɛn la liɛŋni kɛ adu. Mëë la la̱t mëë dan ëë ɣän nyal. Mëë la wa rɛw wä wä ba la ɣän nyal pa̱ny. La ruacɛ kɛ wuni. Mi cɛ la thaak bä däk. Mi ka̱wä ruac cɛ dee bɛ raar mɛ la tëë ca guath kɛ ŋuɛ̈ni mëëdan. La wa̱a̱kɛ bä yuɔr i̱ bi̱i̱ dee jiɛr ba kulɛ ga̱a̱c. Ciɛ mi wëë pek mɔ kä ciɛ wä dee pek mɔ wäni ɣä ruac. Ɛ jiɛn ɛ ku yɛn ɛ la liŋɛ kɛ Nyaboth Ŋɔ̱a̱ny däk lɔw ri ŋuan. Ma wäd ɛ gueth. Kä gueth puɔ̱t nyuan ɛ mi ci la nyuan ci dee gueth. Ci dee gueth. Ma lat kɛ kɛ däär kɛ riany. Cäŋ ni ji̱n mi ji̱n kuäär, mi ji̱n buɔc. Ci guɔ̱r jek, ci thil ji̱ lat. Lätni kɛ yiëë kui̱kɛ. Ba kulɛ wä wi̱i̱ a guɛ ŋak nɛ mäni. Mi na i̱ wä liɛŋ jɔ. Mi mäni ya i̱ päl thi̱n ɛ nɛy da̱ŋ wäl. Kɛ ji̱ la nyieth rɛy nɛn da̱ŋ wäl. Mi ji̱ raa der nyieth der yɛ jieni. Kum nɛ mɛ bay bɛ jiɛ jiɛ yɛ kɛ duɔl col duɔl col lual. Ŋut kä network ni jiɛk cɛ gɔaa lo̱ŋ ɛ ɣöö ci gua̱a̱th tɔt ɛmɔ. Kä thiec ɛn cä thiec ji̱ ɣöö nɛnɛ ɛŋu ko̱k kɛ ciötdu mɔ. Guic ɛ dee cɛ rɔɔdɛ process dee pa̱ny. Ɛ lo̱c cɛ gɔaa lo̱ŋ ɛ ɣöö ci mi tɔt ci jɛ lat thi̱n ɛ gɔaa. Ba liŋ ɛ kɛn gaat dööri dee ti lakin thiec ɛ rɛw dee jɛ nɛ. Kɛ ɣöö yɔɔp ɛ cäŋ bikɛ lɛ ben bɛɛri yɔɔp bikɛ lɛ bɛɛri yɔɔp ɛ gɔaa. Thiec ɛ rɛw dee jɛ nɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ wa ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Nyaboth Ŋɔaany rɛy lɔɔkä. Mi ci ɣɔw mi ca tɔt ɛ ca tɔt ɛ ca tɔt. Cia nyueyi kɛ rɔny dee nhakɛ nɛy diaal rɔny diaal dee nhakɛ nuɛɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ wa cia nyueyi kɛ rɔny. Ɛ tharkä mɛ cia nyueyi kɛ ji̱ kɛ rɔny kɛ tɔtɔ kɛ rɔny mɛ nhakɛ nɛy diaal. Mi la nɛy diaal a daar kɛ jɛ mɛn nyier ɛ mɛn dhɔɔl ɛ mɛn wuni. Mi ci bɛl ci ku tek kä nyany. Ɛŋu cia nyueyi kɛ ji̱ kɛ rɔny ɔn nyaŋ ŋuany thuan bɛ lɛr yɛ nɛy diaal tini. O dɔa nya ga̱a̱c. Mëë cia nyueyi kɛ rɔny. Ɛ wäd la gal na cärɛ kɛ kum. Kä te na thi̱n. Kä ɣän bi nɔmdiɛn kɛ nyär rɔ. Ma dhɔr ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ nukta jɔɔ. Ji̱n kuäär. Mëë la na puɔ̱c. Duŋ ɛn tämɛ dee te ni nyueyi dee te ni jäl bä. Ji̱ jiɔ gua̱a̱th ɛ dan ɛ ta̱a̱ thi̱n. La̱c nak ɛ nyuɛ a rɔny. Mëë cä ben a nyam mi di̱i̱t a ci muktäp ɛ ta̱a̱ thi̱n. Thilɛ ɣäw ki̱n mi dee nyuɛɛc ni rɔny kɛ ɣöö wala gal ji̱ cië kumɛ. Dee kul nyuɛɛc kɛ cäŋ däär kiɛ dee kɛ nyuɛɛc kɛ wäär kä ɣän bi nɔmdiɛn nyier rɔ. Mëë la na a puɔ̱c duŋ cärɛ tämɛ dee te ni jäl kɛ nyuaadiɛn rɔny. Cɛ loc ɛlɔ̱ŋ a. Bɛrɛ tuara yɛ nyaŋ ŋɔny tuar. Mi cɔal nyɛ buk. Cɛ dɛ cɔt cɛ dɛ nyɛl puɔt ba kuɛ. Kɛ ne mi ŋɛr tɔk yɛ liɛth. Ɛ jɛ. Cakɛ yɔ̱ŋ ka jak ji̱n yɛ ɣän bä. Ɛn baŋ yɛ ca. Ɛ yɔ̱ŋ ka jak wa yɛ yɔ̱ŋ. Cɛ na kulɛ jiön nɛ nyiri bia kɛn wä luɔr. Dee män kɛ nuɔɔk kiɛr yɛ Nyaŋɔny Thuan mi cua Nyaboth dee bɛrɛ te raar cɛ Nyaŋɔny Thuan Nyaboth rial cuɔɔr. Yɔ̱ŋ kɛ yɔ̱ŋ ŋa̱c bä. Baŋ mi nɛ. Ɔ, cukran. Wɛn mɛ ba thi̱n ɛ no̱ŋ ɛ tuɔɔr. No̱ŋ ɛ Nyajuɔk, no̱ŋ ɛ Nyam Yual Nyamal. Kɛ kɛn gaat kɛ la wa luɔr kɛ thur bil i̱ cäŋ. Ɣän cɛ kulɛ wee kɛ gaat in wä kualɛ go̱o̱r puɔ̱ny ni mɔ kä cɛ gua̱a̱th cop bä. Ca wa ma ba i̱ wä nɛn bä. Kɛ wä kɛ gaat kä kɛ nɛy ti. Kɛ ŋa̱c. Kä ɣän bä nhɔakä gua̱a̱th mi te nɛy ti ŋuan. La nhɔakä ni mat carä jala nhɔakä gua̱a̱th mi te nɛy ti ŋuan. Gua̱a̱th ram kɛl. Cɛ gua̱a̱th. Tämɛ mɛ yian mɛ Jubɛ ni mɛ gua̱a̱th ŋa̱cä. A dhɔr gat ɣöth ma̱a̱c kä rɔadɛ. Cäŋ ɛ ya bɛ guilɛ gaat mäth rɛ gaat dual col col ɔ ɛ tɛɛk. A tɛ lɔc mi di̱t lo̱ŋ mama, a tɛ lɔc mi di̱t. A thiec ɛn a diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ciɛ lat i̱ ɣä gua̱a̱dɛ. Thiec ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn jɛ nɛ kä dɔ̱ŋ a jɛn final. Kɛ ɣöö gaat ti go̱r kɛnɛ ba liŋ a gɔaa la thuɔ̱k. A ɣöö ti tëëk ɛmɛ naan a cä lar nhak yɛn nhök mi ŋäc yi̱n a Nyaŋɔny. Tha̱a̱ŋ na mɛn ɛ ca ci li̱w ni wa ci li̱w ni wal ca ŋäc di tëëk ɛ yan. Thiec ɛ rɛwdɛ tëëk ɛ di̱t mi la kɛt kɛ wanɛ nɛ. Ɛ wa bi bɛɛr ɛ tɔ̱ raar yɛ Nyaŋɔny Thuan mi cua Nyaboth. Ɛn bɛɛr ɛ la tɔ̱ raar ɔ kä ji̱ Nyaboth ŋuany ɛ bɛɛr mi tëëdiɛn duɔ̱ɔ̱rɛ ɛ bɛɛr mi ci jiök ɛ la bɛɛr bi namɛ kiɛ ɛ bɛɛr ŋukä bɛ mɛn ɛ la̱r kɔ. A jɛn bɛɛr ɛmɔ la kiɛ kɛ jɛ wi̱i̱ jiaath mi cɔal i̱ luɔ̱ɔ̱l. La tëë thi̱n kɛ jiɔam mi ca buɔ̱r i̱ ca kɛ rialikä. Ɛn buɔ̱r ɛmɔ ba moc kɛ bɛɛr bɛ kulɛ te räp räp ba ŋa̱c ɣöö dhɔr Nyaboth ŋua̱cnɔ kä cieŋ bä yiɛc ni jɔwä. Män tämɛ mɛ ca bä römɛ la niɛn ɛ te yiec nhiam däär ɛnɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ yiëë, ɛ yiëë piɛc ŋa̱c yɛ kä ŋa̱c ɛ mi̱eth. Well, ɛ tɛ luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ Nyaŋɔny Thuan. Guɛcä jɛ gaat diaal ti ŋuan ɛn walɛ. Tin ci ben kä live kä ɣöö ba kɔn bi guic mɛ ben na kä live ɛn walɛ mɛ ɛ duŋdu. Ɛ yɛn. Ɣän kɔn ji̱ kän kɔn ɛ thuɔ̱k. Tëëkɛ ti ŋuan ni bä nyɔk mi göörä gä. Mi wä gua̱a̱th mi gua̱a̱th wä te thi̱n kɛ ɣöö tämɛ gua̱a̱th ti yɛn thi̱n ɔ. Network dɛ la rɔ diaal käp ɛ cuɔ̱ŋni ɛn tha̱a̱ŋ ŋuani ca kɛ liŋ ɛ ɣöö diööni tin diaal ni guɛc kɛ kɔn ɛ ram. But ca ri̱wdiɛn kɛnɛ kueth cɛ ni ca kɛ liŋ. Mi luni ɣöö Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ ji̱ kä bɛ ji̱ poth ɛ gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ. Kä guɛcä jɛ gat ɛ tɔt ɛmɔ mɛ la cual kɛ jow jow ɛmɔ. Ɛ gat mi gua̱a̱m bi keny nɛn ɛ nyat dämaar ɛ guic ɛmɔ. Ɛn culture cɛ ka̱m raar ɔ ɛ bɛŋä wä nöŋ ji̱ ɛ tɛ luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Mëëdan cäŋ ɛ kɔn nöŋ ba ŋi̱i̱c rɛ̈t kɛn ɛ rɛ bin jek kɔn ɛ ba ŋi̱i̱c. Kä ji̱n länyni kɛ mɛ ba ŋi̱i̱c rɛ̈t ni kɛ kɛk, länyni kɛ kɛk, kɛ kɛk, länyni na kɛ kɛk. Kɛkdun tämɛ yɛn ɛ wut, yɛn ɛ wut ciɛ naar mi la cual kɛ gat ki̱i̱r rɛy. Ɛ yɛn kɛ yɛn ca yɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ. But duŋdu cɛ rɔɔdɛ kulɛ rep ɛlɔ̱ŋ yɛ bo̱th ŋuany. Duŋdu cɛ rɔɔdɛ rep ɛ gɔaa ɛ ŋuɛt ɛ thuɔk thuɔk. Ɛ ŋuɛt ɛ thuɔk thuɔk ɛ mëë ti thi̱n kɛ 1960. Ɛ yɛn mi luni ɣöö ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ mama. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ tämɛn jow jow ɛ ɣän ni ci lɔcdä tɛth kä ɣöö ci ŋä nöŋ mama nyaadä. Thuɔ̱k tekɛ, thuɔ̱k ɛmɔŋ kä kɔn 'cause ba kulɛ ŋa̱c kɛnɛ program ta̱a̱ ci kɔn rialikä kɛ jɛ. Duɔri kɛɛliw dɔ̱ŋ mi ca yu thiec ni ɛ question direct, direct dɔ̱ŋ cɛ dee mal nuŋ ɛlɔ̱ŋ. Jɛn tekɛ di̱tdɛ, di̱tdɛ ni tok ɛ tuar mëëdan kɛ ɣöö jɛn ɛ panan mɛ tëë gua̱a̱mɛ ni ciɛ kak kä ruaadɛ i̱ kɛ ɣöö tëë kɛ ŋuɔ̱t. Jɛn ɛ panan mi la ki̱t kä jɛn mɛ kakdɛ mɛ jiɛn kɛ jɛ mɛ ɣöö jɛn nyit diaal ni kɔn cɛ ri kɛ mi ciɛ liŋ ɛ bunɔm. I don't know bunɔm. Ani ɛ kuɔr nyiet. Ɛ nyɔk tëë kɛ ŋuɔ̱t kɔn nɛ mi go̱r kɛ ci ta̱a̱ dan ɛ la go̱r kɛ na mëëdan ti na kɛ luɔ̱m. Mi cɛ i̱ jiök ji̱n nyɛ ŋuɛn ŋuɛn ciɛ cɛ i̱ jiök i̱ nyan jiök wut ɛmɔ cɛn i̱ go̱r bi lom jɛn. Cɛn wut ɛmɔ cɛ bia lumdä. So ɛn ŋuɔ̱t kɛ tëë kɔn bä ɣöö nɛnɛ wa jɔk cieŋdiɛn. Cäŋ ca tɔt ca ya piɛth kɛ kuɛ dier dör jɔk cieŋ ŋuɔ̱t. So jɔk cieŋ ca ya piɛth kɛ ɛn ɛmɔ ba laŋ mi dit bä mi nyoth ɛ ɣöö nɛnɛ tëë kɛ ŋuɔ̱t. Kä mi kuacä rifa kä ta̱a̱n tekɛ na guamɛ dee nyal dee tekɛ kɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö nɛ ji̱n nɛ wut mi tëëdi dee ji̱ go̱rä. Kä ram mi tëëdi dee yɛn tekɛ lɔ jɛn tekɛ ŋuɔ̱t. Bɛ ku lat kɔn ta̱a̱ ɛ la kuëë la cuɛ gua̱n kulɛ convince di ɣöö nɛ i̱ ca jɔk cieŋ ca bi pith. Ɛ ca bɛl kɛ ca kɛ bi pith. So muɔ̱ŋ ni kɔn gɔaa ɣöö ba wä ŋa̱c. Kä slowly by slowly, I think bɛ tekɛ mi bi gaat kɔn ɛ liŋ kiɛ nɛy ri̱ny ni kɔ. Ɛ jɛn. Tämɛ nɛ lar jɛ nɔnɔ. Ca ŋä ŋi̱eec kɛ go̱o̱n duɔl ɛ duɔl ciek. Ŋi̱eec maar. Cäŋ ɛn gua̱a̱r la ɣä lɔ kuɛn bä ɛ cɛ li̱w. Gat mi nyal la ŋi̱eec. Mɛ lat i̱ jɛ nɔ. Ɛ Kuoth mi cä ka̱m ganun. Cɛ kä ka̱m ganun ɣöö lɛlɛnɛ. Cuɛ cu gɔaa kɛ ɣän nɔ. Ɣän kɛ nyier. Mëë la ta̱a̱ thi̱n. Ëë, cikɛ ruac ɛ pup pup. Lo̱k ram mi kuɛɛr raan. Kä lo̱k ram mi yääp raan. Kɛ ɣöö nam mi yɛ nyuur la tekɛ dɔ̱r. Kä tekɛ yɔ̱ŋ. Kä tekɛ miŋ. Kä tekɛ cɔɔr. Dee na kulɛ wäni. Ma jɛ ŋuan nath ni mɔ. So kɛn nyier tɔ̱ mɛ dan. Nyier tɔ̱. Cä ŋɛ kuɛn ŋɛ wun yual gar wec ga̱a̱c. Cuɔ te baŋ wä nyɛ da̱rɛ ruet wä kuenä. Ai, ai wi̱i̱. So ɛn jɔk cieŋ kɔ, ɛn jɔk cieŋ mëë kua ilɛl. Jɔk cieŋ mëë lar jɛ nɛnɛ i̱ ca bi pieth. Lo̱k jɛ kɛ ɣöö kɛn luɔm nyiee la bekɛ. Da ka parkɛ ɛ wuni ɛ gari kɔ dee kä par dee kä duɔ̱c. Cɛ cu jakä ɣöö ŋɛ la ɣaadi ciɛ kɛ ca̱a̱r. Baran cul nɛn. Ai wa can wä wä cuɔ̱ŋ baran nɛn thok bɛl ram parkɛ. Bi yo̱ ka jɔw kɛ jɔa. Ɣän nɛ ganun ɛ ci yian rɔn. Mëë lo̱k ɣöö ba cieŋ piɛth bɛ mäni ya̱l duëël mäni ya̱l luaak ëë. Cä lo̱ lo̱k ɣöö dee kɔr tekɛ cien. Diɛw jɛ liŋ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ mi a ci dee rueeni, lakin let me put it that, thank you very much, mama, thank you. A kɛn ni gun, kɛ kɛn ni go̱r kɛ ba liŋ rɔ rɔ a gaat diaal mɛn ɛ ɣän puɔ̱nydä. Ɛ yan, kɛ ɣöö, ɛn ɣöö bä ji̱ nɛn, ɛ jɛn walɛ ka ji̱ mi nɛn. Ɛ ɣöö bä ji̱ nɛn, ɛ jɛn walɛ kä jɛ live ɛmɛ. Kä diɛw ɛ jɛ bä nɛy diaal ti ŋuan. Ɛ first time kä wä ba ji̱ nɛn, kä tëkdiɛn kɛɛliw. Ɛ ji̱n mëë ti nyiɛɛdä. Mëë ti nyiɛɛdä. La mäthi kɛ tap. Gat duɔ̱ɔ̱r network jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kuɛ loc. Mëë ti nyiɛɛdä nyaŋ ŋuany cuan ji̱ la mäthi tap ëëdan. Math yɛn tap, math yɛn tap mäni. Ni mëë ti nyiɛɛdä. Ba̱y bä math mëë ca ciek wä la dap bä. Oh, okay. Math yɛ lo̱ŋ tap bä tep. Okay. Kɛ ɣöö ji̱n, ji̱ ram mi lo̱k ɣöö bi nyuec kɛ rɔny. Ji̱ ram lɛ bɛɛr a tɔ̱ raar. Ji̱ ram ci ŋuɛɛdɛ cɛ ko̱k. Diɛw yɛ mɛn yɛ tap ciɛ dee math. Okay, kä göörku, göörku ti la bä jɔɔk duëël, ti la bä jɔɔk duëëlu. La ka ri̱c i̱ tap kɛ wun nuɛɛrä la mɛthɛ kɛ tap. La ka ri̱c i̱ tap. La riɛc kɛ thär ji̱ kɔn diaal mbä tap bä can kɛ jiɛn ba bɛ ji̱ ba bɛ ji̱ tap. Ma cäŋ te ni mar cäŋ wee man di den mac mëë dan ma cäŋ la go̱r ya la nari. Nar ba yu tuany ba tap jiɛ cäri. Riet mi ci lar mandan, riet mi gua mi ci lar mandan, mama ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ loŋ. A ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n Kuoth la yap moc ɛ kɛ kɛl mi la duŋdu mi ca kam kɛ ram mi dɔ̱diɛn go̱lä. Kuoth tëëkɛ muc kɛ ti gööl. Ɛn ɣöö tëëkɛ muc ti gööl nyɛ bo̱o̱th ŋɔ̱a̱ny ɛ jɛn ba ji̱ bɛ nɛnɛ kä technology world. Thil ram dee ji̱ nɛn nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w kuec kɛ ji̱. But Kuoth tëëkɛ muc kɛ ti gööl. Ɛ muc ɛ cɛ ka̱m ji̱ ɛ ŋot ɛ ji̱n nyal. Ɛ yaŋ ɛ mi thil luɔt mëëdan cɛ ko̱k, cɛ ko̱k, cɛ ko̱k. Kɛ ɣöö ci rɔ moc kɛ nyin ŋot ji̱ la̱th lät. Raan ɛ jɛn mi ci Kuoth ɛ ka̱m duɔ̱ɔ̱r la duŋdu a lätdi. Tɛth lɔcdä kɛ riet ɛmɔ ɣöö Kuoth la yak kä mëë duŋdu. Mi luni ɣöö ɛ tɛth lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä ɣä kä ji̱ kä yɛn ɣöö diɔ̱ɔ̱ŋ diaal. Ɛ jɛn mandan ni nyɛ bo̱o̱th ŋɔ̱a̱ny ɛn ɛmɔ. Mi luni ɣöö ka̱n ɛ thuɔ̱k kɛ jɛ ce̱tkɛ min ta̱a̱ lar ɛ nya juɔk mandan. Bɛ lɛ tekɛ ni̱n ti tɔt ti ba rialikä, tëëkɛ diit ti bɛ bä ket, diit diaal tëë kɔn tëë la tëë jɛ buul bɛ kɛ lɛ bä ket kɔn ɛ yɛn. Kä lumdu ala ɣöö mɛn bä ku thiec kɛ jɔak ɛ jɛn mɛ jɔak ɛ yɛn ɔ. Ji̱n ci lom kä ji̱ maac kiɛ ci lom kä gön mëë lumi mëë da̱a̱k. Cä lom kä gön. Cä lom kä gön. Cä lom ni rɛy muɔ̱ɔ̱n tɔt kɛnɛ muɔ̱ɔ̱n di̱t ya salam. mi cɔal Makuei Patai Da̱kuany. Kä cieŋ gua̱n. Bi bɛɛr a tuɔ̱ɔ̱r raar yɛ nyaŋ ŋuany tuaar mi cual yɛ buth. Ɛn a nyɛn puɔ̱t Makuei kɛ ŋa̱ŋ ŋa̱ŋ ɛn a nyac kany. Ral kuɛn kɛn a ral kiɛ la thoŋ a dit. Absolutely mɛn a thɔram a puɔ̱t dit. Cɛ ta̱a̱ dee kɛ mi̱i̱ŋ gat kä toŋ yi liɛm. Cɛ ta̱a̱ dee kɛ mi̱i̱ŋ cia nyɛ duɔth bol gua̱ndɔɔk tëë la cuɛt jɛ buɔth ŋuan. Thank you very much, Jojo. Thank you so much. A jɛn ni diɛ. Jɛn mëëdan tekɛ ala luɔmkiɛn. So luɔmkiɛn mi cikɛ ben la wä mëëdan na wanɛ nɛ tekɛ gat di ci la rɔkiɛn bir gɔaa. Ci cikɛ rɔ biɛt mɛ la rɔkiɛn muɔc kɛ tatu ni tɛ. So mi cikɛ rɔ biɛt nɛ wa tekɛ gat di ti jɔkdiɛn ca thor rup. Kä ca lo kɛ ram kɛl mi a jɔkdɛ ya thor mac. Kɛ ram kɛl mi a jɔkdɛ. Ey, kɛ wa kɛ naŋ diɔk cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ naŋ diɔk. So jɛn ɛn nyaŋ ŋɔny thuan nyaŋ gön. Yɔ mi ci gat rɔ kulɛ rit jɛn ni ci waŋdɛ nyɔny puɔ̱nydun. Wa nɔmɔ det yɛ lät. Kä ciɛ loc bä. Kä kulɛ det kä jɛn mɔ. Kua liŋ thut kɔ te kua lɛ bɛr yɛ. Kua lɛ wet ɣä. Kä ciaŋ. Mëë ca mäc kulɛ yi̱. Kä ca mi cɔal i̱ bo̱o̱c ɛ yi̱. Nɛ dan cɔal ɛ dac bi diɛt. Ba rɔ kulɛ biɛl. Tɛkɛ bo̱o̱c mi ca̱r kɛ mi bo̱o̱r. Kɛ kɛɛt mi giɛl. Ba mäc ba kulɛ ka̱n jɔw. Bi nɛy dan diɔ̱k bi kulɛ ben cä walɛ. Kä gaar kä mɛ cä nyɔɔny, mɛ cä nyɔɔny, mɛ cia nyɔɔny wanɛ mɛ. Ba kulɛ li̱t ɛn bä ŋa̱cni ŋa̱dun. Ɛ bä ŋa̱cni mac kiɛ bä ŋa̱cni dac bi diɛt kiɛ bä ŋa̱cni nyɛ ɛ ɣän. Kɔ dɔktur kä ŋuan kɛ ta̱a̱ ta̱a̱ bian. So jɛn ni mëëdan nɛ pay mi yik. Alɛ ɣöö gat mi thil mac mëëdan. Nɛn mac kä nɛn ŋu kä nɛn ti ŋuan. Ɛ na guic ɛ lo̱c ci na nyɔny kɔn wandɛ. Kä dit lumi du la dit ɛ dan ɛ kulɛ dit ŋuɛn du. Dit ɛ kec kec ciök. Bä mɔ ciök mi tɔt. Mɔ kɛ mi gɔaa mi tɔt day. Ceri kɛ mi pan. Mi duŋ tiit bä nyɔl wi̱i̱ kɛ ni pan. Nyɔk ɛ luɔt mi gɔaa. Kɛ ni kɛ tuar män ma kä bä kɛ. Nyaŋuan ti kɛ. Kun waŋ i̱ kä luɔth ma diɛn ba kä ɣöö a ki̱i̱t buɔk ni nyaŋuan kä ni ciëër kä luɔth ma diɛn ciëër jal jiöw. Cɛ wee mäc ɣɔɔ kɔ kɔn nya ba ŋot kɛ nya lu yɔɔk kɛ nya cuɔl nya i̱ ca mac dee dɔm i̱ ca lueŋ kɛ thim. Ŋuɔ̱t mac lo̱k go̱o̱ŋ gaŋ kɛ tuut kɛ mac yɛ ɣa̱du. Ci kɔr a dee thɛ mac cäŋ ca kum cäŋ ca mäc kum ba kɛ tuut gaŋ mac yɛ liwɛ. Ci mac diɛn bia luɔm ɛn bi ba lim ɛ dhɔl ma yaŋ rial ciɛ mac ba lim ɛ dhɔl pi̱w dhɔaar kɔk kɛ ci luaak ni ɣɔkɔ. Nya wä da̱k ɣɔk tëë tuɔɔk la̱t wee yɛ kɔk mac ji̱ lam wa nyuur wä gua̱a̱k kuɛ kɛ thuɔɔk. Ci dhɔl ya kui̱ tɛm bi ba lɛŋ dhɔl wa däŋ kum nɛn ca̱a̱r mi la nhɔk ni nɛy. Bi nɛ jal kɛɛl ji̱ dɔaar bi nɛ mun a go̱o̱r bi nɛ tëë kui̱. Ba wä ri dhi naŋ ba nɛ luɔc ɣak. Kum riɛk a ca̱a̱r kɛ nɛ nyuɔn kɛ bol nya wan kɛ kuac lat jɔ̱ɔ̱r. Ku dul mɛ pan mɛ lel gɔn nɛ. Duŋ wɛdɛ dɛ. Duŋ wɛdɛ dɛ. Ɛn dɔaŋ kɛ liɛ yi ruacda gaŋ cui̱di cui̱di ɣi̱i̱ dual a jal lar kɛn ɣöö yɛ dual. Ma yiëë ɣöö gaŋ ɛ nya lɔ thi rap la nin jɔw ran mi wa ruac. Kɛ lɛ lun. Ɛn dɔaŋ kɛ liɛ yi ruacda gaŋ cui̱di cui̱di ɣi̱i̱ dual a jal lar kɛn ɣöö yɛ dual. Ma yiëë ɣöö gaŋ ɛ nya lɔ thi rap la nin jɔw ran mi wa ruac jɔn. Tuɔɔk bi ben ni run yɔw di ba ɛ rɔl ɛn dɔaŋ kä ca bi tɛm tuɔc. Ɛ kɛny ɛ guäth ŋuany kɛ däk lɔw ri ŋuan nyu dɔ̱r ma jiɛn ba rɔal kal ɛ ɣöö tikɛ. Ɣän nyuɔ yar bɛ poc la thɛm ɛ wä dee ba rɔal ji̱ dɔ̱r ɛ dee ɣap dɔ̱r nya pi̱m. Cɛ yaŋ kɔk wur mɛ cuec. That one is very interesting. Liŋ ni Brown. That one. Jɛn. Wa tɔɔdɛ mɔ. Ɛ jɛn ni nɛ mɛ yɛ kɛ ɣöö nɛ nɛ i̱ gaŋ kɛ nyal. Kɛ ɣöö jɛn thilɛ ram mi nin jɔɔran. Right. Gaŋ yɛ nyal ki ciɛ gaŋ ŋut ɛ wëë gua̱a̱k go̱rɛ. Kuacɛ lɛ nyɔk luɔc kä generation ɛn ɛmɛ. Kɔn tämɛ tɛ gat dir gaŋ ɛmɛ ca ku gaŋ ɛlɔ̱ŋ kua becɛ. Ɛnɔ jɛn puɔ̱nydɛ jɛn kuɛ lat nɔ kɛ jɛ ko nyal ca yɛ gaŋ. La gaŋ a rɔ kɔrɔ bi ŋi̱eec ni jɛ. A ta̱a̱ nan buk kɛ jɛ ci mëë cɛ lat do̱n nɛ jɛn ca ŋi̱eec man. Ca ŋi̱eec man. Ca ŋi̱eec man. So a wa gat kɔn nyuɔn ni kɛ duɔ̱ɔ̱p. Ŋuk rɔ, ŋuk rɔ. Ŋuk rɔ. Well, mɛn kɛl ɛ cu duɔth jɔk kä ruaadɛ kä jɛn, bia kui̱dun cu gäk bä la wäkä ti kɔ̱kiɛn. Nyaŋuany Thuan ti kɛ gaat ti wuni da̱ŋ di kɛnɛ gaat ti nyɛr da̱ŋ di gaatku? Ti kɛ gaat ti dhɔɔl kɛnɛ gaat ti nyɛr. Kɛ ɣä moc Kuoth ta̱a̱ dhɔl ŋuan. Kɛ nyam kɛ nyɛ da̱rɛ ca kɛl wä naŋ ɛ läät. Kɛ wä läät cɛ tëëdɛ coth piny. God bless. God bless, God bless, mama. Teni kä Jubɛ, teni kä Jubɛ. Banɛ ŋuak lat kɛɛl. Kuoth bɛ ji̱ gaŋ, bɛ ji̱ gaŋ kuda, bɛ ji̱ gaŋ kuda. Yɛlɛ gat a duŋ ti̱i̱t ɛmɔ. Banɛ, ɛn bä ben kä Jubɛ very soon. Ɛ yɛn, mi nhɔk Kuothɛ. Shukran, lɔcä, lɔcä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ni̱n la ŋo̱o̱k kä thil ɣöö kui̱ kä thil ɣöö dhi̱i̱di. Mi cɛ tuɔɔk walɛ bi li̱w la wi̱i̱. Kä mi ti mi cɛ ca bi jäny. Bɛ la gɔaa ɣɛ ji̱. Dhol nyiet da̱rɛ wti. Kuoth mi ta̱a̱ kɛ baŋ. Dee kɛn diaal dap kɛ dhɔl ɛ walɛ. Amen. Dee kɛ dap kɛ dhɔl. Amen, amen. Kɛ la but kɛ jal kɛ ɣar biɛ ya mara ni Nyaŋuany kä kuɔyɛ kɛ cɛ wee du ji̱ käny car lɛ loc duɔl col lɛ kɔr kɛ yaŋ mi rial. Rial kɛ mɛ. Dee mɛ go̱r kɛ yaŋ bor car. Nyaŋ. Yɛ ma dee kɛ dap kɛ dhɔl. Ner kɛ nɛ kɔn diaal mäni biɛl tɔ̱ kɛ mä cuɔl ma lɔa. Guɛc kɛ ji̱, guɛc kɛ ji̱, guɛc kɛ ji̱, ka thi̱n kɛ nɛy diaal, guɛc kɛ ji̱, guɛc kɛ ji̱ mama. Na guɛc kɛ ji̱ tɔ̱. Nath mi di̱i̱t te ben, te ben te tol yiër kɛ kui̱du. Ɛ kui̱du mɛ bä naak a jɛ ba i̱ ben ɛ. Ma jɛ nyɛ nu bɔ kä la ŋuaŋ ɛ ciɛ nyuɔt juaay nyɛ yɔw nyɛ gaan kɔc wiaa rɔ bul kɛ moc ciɛ nya biɛl kä la thiec wi̱i̱ tuɔ̱ŋ guaal nyuɔt juaay. Di guaal nyuɔt juaay i̱ nɛ ma luaak ɛ nɛ ma lɔ nyuɔt i̱ nɛ ma luaak ɛ kɛn i̱ cual kɛ moc i̱ mor. Nɛ ma lɔ nyuɔr yɛn wa̱r ni nyaadu mi lɔcdɛ dee jiɛ kä nɛy dee kuɛn ŋi män. Nɛy dee no̱ŋ i̱ cor kä dɔw. A guecdɛ maar cor ci dui̱ tuɛl yaŋ nya wa̱ny cor rial. Ci guecdɛ niɛn maar yɛ bu la̱a̱t yian ji̱ kɛ car mi bum. Cɛ na dee kɔc ciɛ ba moc do̱raar. Bä ruac jiɛk i̱ nyaŋ wan thäk. Cɛ bä ruɔ̱n la na ciɛ mi jar wi̱i̱ ruɔ̱ɔ̱ŋ. Nyuɔr ni dhɔr yɛ nya kuɛk jɔk i̱ thuɔɔk. Cuɔ nyaŋ mi juɔl juɔl. Yaŋ juɔl juɔl nyan to̱t ti̱en ɛ cär inyuän. Here we go. Bi bɛɛr a tuɔɔr a ri nyaŋ ŋuan cuan bi yuan yɛ bä. Bia kui̱dun bia ku gäk jɔw jɔw. Banɛ rɔ nyɔk ɔ muɔc ka appointment mɛ dɔ̱diɛn. Mi nhɔk Kuɔth. Kua ta̱yɛ mal. Bye, bye. Kua kui̱dun gäk, kua kui̱dun gäk. Nɔmɔ na jɛn nyaŋ ŋuan cuan. Mi cuan yɛ bä.